Tude bata digi
Mundur banget. Oh, yes, sir.
Buku de nomor 27 ayat 1 ayat 4. Ingat
hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Hana naik, manaik, gudang do mamake guaron manaik. Arong do sada abak kuna marguar si manaik paditata na julu alai ngajumulo modding. Manaik sai di parsita toro zolmado. Manaik manian pacarian. Itu tahe? Manaik manian gaji. Manaik manian adu pete kana neng manaik. Ino. Alayu unang mamanaik anggo tensi. Ate. Alam ulu manaik tensi gayuha. Olo rugo merdalan. Unang ma anggo asamurat ate. Unang mamanaik. Mulu manaik asamurat olo boha. Mekak merdalan. Ino. Apalagi molo naik pitam buah musai tahe. Ya, ngamebi riba ilabungna. Dairo tahe molo naik pitam. Alai akka dongat zog mapen waingon gudang do manaik. Manaik tu puncak. Laho berhua. Berlibur. Alani dosa kosong di babang kuton. Daong ate. Dang nama naik tu puncak rak. Iya. Alai arung dotong nama naik di pantai Anyer Huber kami nasugut. Manaik tu Sulu, manaik tu perahu. Betak di situ di ben naruh musema teh. Manang na di Tanjung Kai, manang na di Ancol, manang na di Pulau Seribu rupane. Amang inang makehe rohatta doi asalau rohatta tu padohan manaik. Dopak so sahat dopehita tu unok ni turpuhon. Hubarita hojo pengalaman ni sahala guru sekolah minggu. Guru sekolah muna burju, guru sekolah minggu na akrab tu akka sisian na manang tu akka murid na. Tolhas ma manaringoti taringot tu hana naik ni Tuhan Yesus. Ido iba na sungon. Anak-anak semua, senang kan? Senang. Ini kita mau ke sorga. Siapa mau ikut ke sorga bersama dengan Tuhan Yesus? Tarsoni do guru sekolah minggu mengajari kan? Ini berarti budu piau guru sekolah minggu teh. Molo songon ino HP. Iya. Ayo tunjuk tangan. Wah, murciaru mur tunjuk tangan nasida. Alai parrohah guru sekolah minggu do nang pisah halak iparrohah dulu Pak. Itu kok lain ini bana. Songon murhing buhina. Tapi kan mulai sekolah minggu biasanya kan pasti do hiras buhina songoni alang ngamaridi. Aliyo tong murhing. Ini. Iulak ko ni ba nama? Anak-anak semua siapa mau ikut ke sorga bersama Tuhan Yesus? Ini. Saya tahu ndang ulo mertudu bana. Ido. Ujungnya dapat tong guru sekolah minggu ido. Dapat tong makatai. Kamu mau enggak ikut ke sorga bersama Tuhan Yesus? Alain neba nama. Mamaku miskin, bapakku juga enggak ada ongkos ke sorga. Ini mana? Bah bagas nih, apa pikir bana teh? Ongkos tu banu gijang do, ikir bana. Baru romatong guru nama malu do dah. Ati songok kita do malu nasi datong. Kalau ke sorga itu sudah ada yang bayar ongkos kita ke sorga. Tidak perlu lagi kau pikirkan ongkos ke sorga. Ini. Ya siapa yang bayar ongkos ke sorga? Ongkos kami. Ini toh. Oh, Tuhan Yesus yang membayar tiket kita ke sorga. Bah, tori boto hamudu HP. Berarti sarupa do pangajari otai. Jala ido unok ni hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Bahwa Yesus naik tu gijang manang tu banua gijang manak tu surga. Ibana maha patu monaan ni hana naik ni sude akana porsea di Yesus Kristus. Dakola di portibion akana porsea di ibana. Ala ikut doh do manaik songon ibana nama naiki tu banua gijang. Jala didok disiamun ni debata.
On paddohano namang unang gabi tertipu daya hita alani paddohan. Sotung lauro hatta medok isomma Jesus. Isomma di bata ama isison. Mulo tawai soal tempat di Siamun. Itu kebiasa ingat ya? Di Siamun Jesus. Ison amai. Ison ya. Sotung lauro hatta soal tempat songoni nani na hatta Siamun di debata itu adalah menggambarkan kuasa hasangapon di Siamun di debata songok kita sampai di Siamun hula-hula ya. Budaya timur umumnya mengatakan yang dihormati itu, yang terhormat itu ditempatkan di tempat di sebelah kanan. Itu secara umum ido nanido nadisi. Jadi sotong lauro hatta gabi tulu manok kursi arung iban wagijang ya dak songoni, tapi itu adalah soal kehormatan di ibana mahwaso, ibana mah gabi raja. Argahian nilok nakingan sumurung sian akka saluhut akka haporsiaon na asing taringot tu kana naik ni Yesus Kristus. Di sekolah teologi ya, adong do sada jurusan manang sada ilmu nomor perdumuan tu perbandingan agama-agama. Jadi perbandingan agama-agama mereng ahado hira-hira ya ciri khas ni agama nion, ahado unokna, ahado akka na penting dison. Itu dibekali akka par sekolah teologi. Alehi tapi budo tajaha yamang inang ala bibas do akka ilmu nuaing. Alai sada hasurungan ni ha Kristenon ima taringot tu kana naik ni Jesus. Manaik Jesus jala di si ibana na punah kuaso di Banua Gijang do di Portibion mengatasi saluhuna akka kuaso. Kita tidak jumpai di teologi ni akka ugamo na asing padohan na songoni. Walaupun mereka mengklaim Tuhan kami yang tertinggi, tapi kalau memberitakan dalam kitab-kitab mereka bahwa yang tertinggi adalah ini, dangadong songot detail ni buku nabadia ni halak Kristen. Alani las marohatta akka manginang pabua taringot tu hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus tung takas doi diberitakan jala disaksihon akasisianido kana naik ni Tuhan Yesus terhidat tu Banua Gijang. Jala dakolan dibering nasida manaik. Ala adong dotong tugas di pasaha tu nasida ditiki na dipaherbangi tangan na adong dotong di pasaha tugas tu akka na tininggal honna. Tu marningotipe ya. Terus dut pak tu hita beritai akasisiani ditiki labor hati ibana tiki manaiki ibana songono mak didok tu kami tu hita pe akka naung mabigisian nasida dohonot tame dibigi akasisiani do tersurat doe pabua ditiki manaiki disuruh do hita. Nah alani amang dan inang mulai didok goklas ni rohatta ya ala ikut dohot do hita musitusi. Dukoni muse rodo ibana tu Portibion laho mangala akana porsia dibana alai sekaligus muse patu paparuhuman tu akana so mangihuton ibana. Nuaing amang do tamu inang molo nunga tabereng lapatan ni manangki hina arga ni hananai ni Tuhatta Yesus Kristus. Laos berengot tadope muse aha do haguna anna dihita akka na tininggal honna. Alani tugu-tugu maju akka manginang tabuk kajo bibil tai adong do disi nama ce arga di Yohanes 10:4 di nanaing borkat Tuhatta Yesus madapoton si taunonna dukonimu se mertadikata ibana tu akasisianna lungud do rohani akka sisiani bakona mayate molo nomor sirang
ya guru dohot sisean manang nama rale-ale hata bata tabudu maddo ate persirangan ni nama rale-ale lubiahin na tehe lubian na matian ina alanya hame matian ina pi lungud do alay na rale-ale pe matsay lungun nah di lungun ni rohana sidai ommay do tuat ta Jesus unang mabotsa rohamuna porsea mahamu di debata jala porsea mahamu diau jala tarsongot dora mangapuli teh mula dong-dongan na songon nagali songon na marsak mahiu unang mabotsa roham ningor bane unang bernada tinggi tunguse unang botsa roham inna kan ini olo gebe biar mangakat gebe tabang muse botsa ni rohana unang ma botsa roham o porsea mahamu di debata porsea ma nang diau torop do inganan di bagas ni damang au soi do honok kumatuhamu nalao do au mangaradi inganat di hamu na mangaradi inganat do hape Tuhan Yesus manaik tu banua gijang para de inganan maaf amang dang nama bain kamar-kamar rupani di si gabe tersongon nalao hatta tu apartemen wa kamar piga mau non na roha rupani kan dang ngapala songoni jala na mangaradi ibanganani ibana hinak kini dok mula do ibana musitu portibio mangaradi inganan nuaing mangaradi inganan do tuhattai alanido unang laur hatta tong holas 144.000 halak do ibanu agi jangi muse nitarupani bahasa do ni paditay songoni kanido pengajaran ni sebagai sekte di Portibion ala dibuat siap pangukaponi paddo 144.000 halak men na dibereng di Banua Gijang lali na sida ma 144.000 do nasaha tu Banua Gijang jadi molodohot to inang ngabe ainu ngamar 170 sia sekian wae molodohot to ngabe rona ma ujung ni Portibion ni nasida alai hubigio jami tahun mulai martop 70 bayako kamu ma bahkan nong mabigio siat tahun 60 alai mengulin nah lagi terus sampai sonari danggok dope 144.000 ayu tina dang dope kiamat dunia kan itu kan manang nasala do nasida na mardokoni ala ngelubi 144.000 anggo akahala na porsea kan itu kan holan HKBP no nga 3 juta teh 6 juta HKBP nah pero nasida 144.000 berarti nasala do nayo nasida alai naneng dohonot dison amang inang songoni mahape argana hitaon ikut di parade tuhatai inganat di hita ikon adong inganat di hita sudi ikorap hita dohot debata jala ido tong nang hata apul-apul tu hita mulo parjolo pe akan natakakulongi tu Banua Gijang rak do tuhatai hita pe muse rap do dohot nasida dang terbatas angko tempat rap do tuhatai alani amang do inang ditabanilas ni rohatai tapaihu mamuse ahado nanido ni tuhata Jesus di parsiranga perpudi tu akka si seanon dinapunguna sida di sada inganan ditaringoti Tuhan Yesus du sudi akka na tersurat di buku Musa tersurat di buku Panurirang tersurat di buku Pesalmen hulahi maddo amang inang ditikin itu hatta Yesus nungasikko pada narubi songon natatadaon jadi mulo tazahab buku pada narubi sinuaeng ditikin itu Tuhan Yesus pe ngasongoni be hagugo ni pada narubi berarti nama naringoti ido ibana tuak kasih sian nai ya buku ni si Musa buku ni akka Panurirang buku ni akka Pesalmeni ya songoni tingkan jala didok songonima iko masa doi tu anak ni zolmai madok tu diri namai iko masa doi tu au ima panaononi alai dang holat disi iko kehe do jala dak kolak kehe
hehe ngarak bena sidang e patuduhob dirina jala hari ke-40 maun om mana terakhir di papungu manang dibereng nasida Tuhan Yesus jala ope perludo amang inang tong paham atusatta dung hehe Yesus saha tu hana naik nanuaingkan berarti 40 hari patadahod dirina menampakkan dirinya kepada orang-orang yang mengenalnya akan nama dewana ya gudang duna manada ala mulo taingot 10 hari nari parningotan haroroni to di Porbadia imana tagoar penta kosta 10 harion marpungu dua kasih seani arihana naik sapetu haroron to di Porbadia 10 hari marpungu martangi yang nasida zala di Papua di Kisah Rasul saha 220 halak nasida marpungu hasa gudang do sisian ni Yesus ditiki di nguluna namanada ibana tu nasida saluh ne pataddahu ni patuduhod do dirina nong hegesian namati jala bui ditadda aka sisian nai budora songonna tarisi hijo satokin inang sian Lukas 24 alia kamang ya taringot tu si dibona ni natazaha nak kiningani ala di Papua do ya ayat 30 majo hujahada jadi ninna ibana ma Yesus do maksud nama do nasida buasa terhalomong rohamu jala buasa songon naganggu rohamuna iya adok songon naganggu ni rohania berek kamu ma tangakku dohot patu Papua ausad diri do jama hamu ma au jala tilik hamu ma ai anggotodi dang marsibuk manang marhuli-huli songon nadi idamu nadiau hata todi di son di bahasa Indonesia hantu jadi ganggu rohani akka sisiani songon naguga ai ya kan unaingon hantu do manang na isi do ino kan nah tapi Yesus menyatakan bahwa dia yang bangkit dan sudah berada di titik terakhir mau berangkat naik ke sorga dikatakan sedemikian rupa bahwa inilah aku, lihat tanganku, lihat kakiku, lihat juga ya sampai di dok rupani dok pamatangnya alai dak kolani muse ya ayat 42 siano sada adong di pamu di son manang dia si panganon mangalului si panganon do penong he sian namate jala dilehon nasida matu ibana dekke napinanggang dekke napinanggang mula napinanggang pakyado deh ya napinang ipe saponggol berarti saponggol nari isi mana yang meniupon ima di jalo ibana laos di pangamma ibereng nasida di panok nuri. Itulah Tuhan kita yang bangkit dari kematian amang inang. Jala ima musa nama naik tu banu agijang holan itu tu. Adok pe tangan, adong pe pat, adong pe nakibui makusa mengalang si panganon nanindok nai. Tapi dia tidak dibatasi oleh dimensi ruang lagi. Sebab Tuhan Yesus bisa masuk ke tempat yang tertutup, semua pintu jendela pun tertutup. Tapi dia bisa masuk ke dalam. Berarti tangan pat dohot sudi pematangi dok maka tai pe dohot mangap pe bui. Tapi tidak lagi dibatasi oleh ruangan. Dan karena itulah Tuhan yang naik itu, yang bangkit dan naik itu adalah Tuhan yang bisa hadir di mana-mana, omnipresence. Di dia pe boy roh dan dibatasi ruang. Amang dan inang, ima habal gaun itu hatta, ima tong naung ni pabuani akka buku panurirang buku ni si Musa siap pesal menipe jalan wai puncakna, lau manaik ma ibana. Jala dinanaing manaik i ibana adong dosada pesan arga di dok disi
ahamai akka amang inang tahe jala singotot tadate molo marguar tona parpudi argado ke ya tona na parpudi buasa say olo marpungu akka ianak kon ni nametua ngatar songon na sada-sada khosana sono dilabungna somalna mabigi hata perpudi sian na torasna ido ubana si olo marpungu akka yanak mulo terung tiur do perohani na torasna akka nauli memang se olo do di papungu akka nakon na rozo hamu akka nakok kusudi enna baru biar metong. Jadi anakku siak kangen, anakku sonon ini pat orang marupani. Laos di sido dia berbagi akan apa tu si bagian. Ala laos di sido pesan. Tugu akang gimoda sudida. Ho siap pudan. Ya berjuho dah merebang dah, mariboto dah. Itu kira-kira gambarannya. Dan ini pasti sangat berharga bagi semua yang ditinggalkan. Pesan terakhir katanya. Ido tong waingon amang inang pesan nama arga di tonga-tonga ni ngolu ni halak na porsea di dok disi taringot tu arga ni nanyula ni Tuhan Yesus ima taringot tu hasesani dosa do Tuhamu bau ni roka alai di dok kamu do maka tidak kosa kamu adalah saksiku berarti marhite sisianna ikko patuduhononna mereka akan saksikan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus dan apa yang dilakukannya tuise betul kadongan na humaliang ma jala surok kuma songgop Tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alaimiya majolo hamu di hutaon paima disulukon hamu haguguon na siang gijang mereka akan memberitakannya ikon pabaonna tu akka bangso na asing alai hujaha majotong di ayat 52 asa tuntakas dungi di sobbana sidama ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha ima huta nanidok ni tuhat tanakin di somma joka di sido na diperlengkapi i akamang na sida baru Roma to di porbadia na di parbaga-bagai 10 ari nari dung rotot di porbadia hiras marohana sida jala marbarita naulima si Petrus perbiar sanga manang tadok majo sang ompas me biar ibana maka tidak ko Yesus sahala parupua mado ibana saya ada pangihu na do maksisian na do adong bah ini ibana alai dung rotot di purbadia tu ibana manong garang makatai tu akka halak Yahudi musena akka nabi na muna sudinggan akka nabi na tu pamuna tu Yesus iman waeng nong mana itu banu agi jangjala ibana do anak inde bata inna barani korasian alania ala nong adong di bana todi porbadia gabe hiras rohana lahu memberitahun Yesus Kristus las ido tiruan akka amang inang di hitan waeng pabua sude akka halak na porsea di Yesus Kristus iko borkat do marbarita nauli marbarita nauli anggorra nga semula hula nang bosak kau mabigi molo adok penduduk dunia lebih kurang 7 miliar alai data na tabigi nyandang apala di tahun beda tahun orang na 10 tahun lalu 2 miliar penduduk dunia sekarang belum tahu belum kenal Tuhan Yesus 2 miliar jadi molo 7 miliar penduduk dunia 2 miliar nasumana dadope ya tentu ikon takas dutuson alesi 7 miliar tipe dang natado rupani naso naung Kristus sude daung alai ngama boto nasida naso maboto do jenang perong teknologi na modern ya dang aurohan nasida mulai buka perupani songoni toritutu duih muladok taringot tu Yesus era perlu dinasida jalar lo morohane kan tadi pasiding duih bahasa ala holas sentuhan butidi kadang apala adong rupani secara emosional jala alani do rojol ma perlu ala zolma tu zolma adong interaksi zolma tu zolma adong nasaling mengatusi alai molo di media sosial doi manang di dunia maya doi manang olan teknologi sajo doi dang adok sentuhan di si berhadapan antara aku dan kau
ido bidana. Alani do ikut jolma do disuruh tu hatta Yesus asa tolhas tu dongat jolma berita nauli. Yesus tong anggak sepele hita rupani ditugason, nga maju memu be zaman teknologi ngadong di sinuai ngadong biak ke berita nauli, di singa adong benuai akka renungan pagi isinuai ngadong be. Iya, tapi mereka tidak tersentuh itu karena mereka anggap itu ya sama saja dengan bacaan-bacaan yang lain. Tapi ketika kita datang baru bereng ma, odo HP na adong taringot tu Kristus. Odo HP holong ni Kristus. Odo HP labuk ni halak Kristus. Lalu ini nasidana. Ido ubahin na diutus jolma. Ido benai suruh kita sudina. Jala ingotot tado amanginang. Dang pilihan on di hita. Mula pilihan kan son na baru jia rupani pelajar sidit tadi son. Ibarat do opak pilihan. Begitu. A, B, C, D. Pilih mak. Ya, nyan aksi sudi sitong. Maloro tong akka gurui ibarat do sipata songon na mirip kan. Ino ya. Mirip songoni. Odo inna hapedangi. Aledak songoni anggo taringot tu parbarita naulion amanginang. Dang buhi ta mamilit mau pilih bah inna daw. Holan mardiakunia mawah inna rubani daw. Alaikon sudidu hita mardiakunia sudidu hita ikon memberitakan Injil. Itu adalah keharusan. Kata keharusan di Bibel Tai Apostol Paulus manatakas manoratoni. Keharusan itu memberitakan Injil bagiku. Jika tidak aku akan mati atau celaka. Itu ungkapan dari Rasul Paulus. Songonima halak na porsea. Keharusan do memberitakan Injil. Ido alai pitoradong mara dongan ay bukhado marbarita nauli nuaing sunah watusi sunah huboto inna rupani angguido dohonok ko mang unang mebirhamu. Kalau ada orang yang mau memberitakan Injil dan dia merasa itu adalah keharusan sesuai dengan imannya, kalau dia mau, Tuhan akan perlengkapi sedemikian rupa. Dalam Alkitab amang inang kita lihat bagaimana tokoh-tokoh yang tadinya mereka menolak. Itulah nasida do sipata. Sohuboto makatai. Sohuboto tu dia au. Bahkan nahya menolak. Isi tahing menolak tahe. Ya, si Jona. Itu kan dangolo ibana tusan. Songon na ini ban. Au to ay molo lawan na tu si marhamu bau di sudi untuk pajupak kami. Inna. Tapi nang lomorani ibana romuba halak Ninive kan itu kan. Lawan ibana tu Tarsis. Tu gunung disuruh. Alai lawan ibana tu lautan. Bau sungna ikut masuk ibana tu butuhani. Deke, hati-hati akan menolak lo. Sotong ipa masuk musim tubuh Tuhan ni, deke. Ipe nyandang minotek na dekyaho na tibelgena rupani, mulu pedita pediang rupani masuk tubuh Tuhan ni deke dekyaha me inoengon. Ngekolau hita tu zaman ni dinosaurus ate, yang satu gue rupani. Tapi itu barangkali gambaran untuk sekarang. Dak tubuh Tuhan ni deke na diancolabbi hita rupani. Na dia kuarumi kan, ala dak kurang belgena metong. Alai lapatan ini ada hukuman Tuhan jika tidak melakukan kerja itu. Alani ala keharusan doi ikut sudidu kita olo. Holan naking Tuhan gali dua kurang malo doang ibu do honot tatong. Alai pe Tuhan tangedok ia akan memperlengkapi. Berek kamu juga berjuni Tuhan tai. Akasisiani dilatih do zonok majohoda rapi tada merdala kita da enak ipai huti nasida majo. Oke nuai ngabui hamu ate lau majo hamuda si 12 lagi isuru majo. Moa berhatta muda posro hamu. Ya aleu unang betamu marlau da unang isutung bobok kamu ke si pangano do dia pedisi ale borha mahamu sahat tamu isian non ya mulu pajupak kamu do akka zolma pasahak ma damai. Holani doidok pasah ma damai alai mulu ditulak kamu unak terpaksa kamu be mulak kamu mulak tuhamu dan non damai na pinasaha munain molo ikon dia duh kamu tu penguasa
Wah, ini yang paling hebat. Iaduho kamu, posro kamu, dak kamu merelus, alai toddi di batado merelus. Itu di Matius 10 ke amang. Ya, perlengkapan Tuhan memberitakan. Tapi kemudian juga, ya, on saya lomodor hakku memahami onak kamang, jala alatar diling doa rak doa ka evangelista na di Jakarta om. Sudi angkatan evangelis na di Jakarta opa angkatan hira dohok doa mendampingi nasi de dua angkatan audo sekretaris ni sekolai los audo hira na menata kurikulum nasi da waktu. Lalu angkatan ketiga di bagian akhir ala perpindah-pindau ya bagian akhir dung preses di Banten dohot au mengatoi setokin. Alai di angkatan keempat muse hira audo dohonon paujuk kotsa ala adong berbeda kapat dapo hati hai rap dohot ipurusta. Alai ning dohonok wah hamanginang. Dari setiap angkatan kami selalu ingat pos rohamu akka perberita nauli adong do jaji ni tuhatai rasi rasa ro ajal nihas yang sayna dong anakku dohamu inna tuhatai rasi rasa ro inna ujung ni tanah o rasa rasa ro donganan na do alai ise do so tak anggap tu sude zolmai tikos boido tu sude zolma alai ikut berengot tado di bonana Matius 20 lalu ayat 10 lalu 10 sia baru petu ayat 20 naking jaji pardonganion di 10 lalu buah-buah nunga di pasaha tuau huaso di banua gijang dohok di banua toruon nina Tuhan Yesus baru idok ma lao mahamu tu lihat portibion podai hamu ma saluhu bangso didi hamu ma ajari hamu ma baru pe ayat 20 ini sayna dong anakku dohamu rasi raso ajalnya siangan tu akan abor hati do amanginang tu akan nama bain aksi perberita naulioni do jaji persertaan ni debata. Jadi ketika kita mau bergerak Tuhan juga akan menyertai kita sahat rodi ujung ni hasiangan alani borhak bimahita amanginangat merberita nauli jala odo na dihwasi holi huriata bahwa gereja kita itu harus jemaat yang misioner. Ada lapatan di jemaat misioner. Semua warganya olo merberita nauli. Semua warga negaranya, warga gerejanya mau untuk menyatakan kasih Kristus, haluan Kristus. Ya dewe kamu isot tahe inang amang pernikahan ni ruasta pasti doa teh perbagason ni ruas ni huria duk sipul pamasumasuon labor ma tugedong ahma somal edet tatahe huhu marsi jalangan Sai diurmalakamuna Sai di batama donganmu stop majo hira sudi kita mangit dihonikan ditiki masih jalangak kita mah jalang ise manjalak penganten alai buku kamu mah buku mana ya bang buku berdetai di horong dia mah buku on dipamasuk di buku tai ya di horong perbagasoddo manang di horong perberita naulion maaf molo di buku dekku nuaeng di buku de nahutiopon ya mulai sian nomor 170 ima bagian setting jala ujungna 140 sian sada 70 tu sada 40 bagian setting nomor ni edde sait yurma lakamuna ima di nomor 140 sada berarti edde natai dehon ditiki pernikahan Pabor Haton Nasida masuk tu horong dia setting
Aina lomar setting do nasida na dua benata do ede edang na lomar rumah tangga. Sai urmalakamuna sai di bata madongamuna nang suru-suruana. HP lomar bagas do nasida. Ede setting kan iya. Alai do nani nyonak kamanginang. Mergeser memang alai sasitong na adong do pesan khusus diso. Pabua molo merumah tangga hamu namar seding do hamu rumah tanggamu nada. Ini lagu tadinya amang inang dinyanyikan oleh para zendeling pengutus dari Jerman tu akka penginjil. Nuai kita mangidehonon tu akka na menikah merbagas asa gawe par seding do nasida di rumah tanggana. Asa mabarita nauli do nasida di rumah tanggana. Asa pabuahon hamu baun ni roha do nasida di rumah tanggana. Beta adong akka hakurangan ni amat tod di masa muda. Pat orang rupa nih, ya ada mak berhamu baum mak. Songoni adok hakurangan ni inat tahun bamar penginjil mak amat tar ya adong bari nasida hamu baun. Itu yang mendasar dari pesan nyanyian itu kepada mereka menjadi penginjil dalam rumah tangga. Tapi bukan hanya itu. Mereka setelah menjadi rumah tangga mereka juga menjadi penginjil memberitakan Kristus tunahuma liang nasida. Ya keperberita nauli doa ke rumah tangga ni halak Kristen. Di sido jupak kita huria na misioner sudi warga gerejana aka perberita nauli. Ta mulai mai di rumah tangga. Aladak saya hola ni mulo tahatawon naking torok do pezolma. Naso manada, naso persea do penuaeng, ipe ikolau doro hatta tusi, ya, tabudo tangyang nitu hatta Yesus mula hulak do tongon namanginang, alai molo mula hulak songon namang usabotohon asa patak kasut doi, manang molo hita dijabu, ya, saya mula hulak ta azar hotu yanak kota itu menginternalisasi tu bagasat diri tahun. Ya, orang yang biasa menginternalisasi salah satu kearifan itu sangat bagus. Ya, mengulang-ulang nadingan asa melekat di roga. Imat Yohanes 10 ayat 20. Yohanes 10 ayat 21 hirasudidu hita apalagi akka alumni ni game kai menghafal ut omnes unum sin. Asa sada nasida di bagasan, asa sada nasida di bagasan Tuhan. Alai di ayat 20 tangiang ni Tuhan ta Yesus di dok dosongonon. Dakkolan nasida hutang yakon alai doho do akana naing persea merhiti nasida. Ada orang yang akan percaya melalui mereka, melalui murid yang didoakannya. Adong do akan neng persea amang, akan neng persea di Yesus merhiti hita, ngatangi yang nitu hatai. Ada orang yang akan percaya melalui pekerjaan HKBP Mampang Perapatan. Ada orang yang akan percaya melalui kita semua. Isi, dak kuboto dope, dak taboto dope. Ai ditiki mangula do hita gabe taboto manang na isi. Sebelum kita bergerak, itu memang kita tidak tahu siapa. Tapi Tuhan katakan ada yang akan percaya melalui perkataan kita amang dan inang. Alani donak kita dok keharusan doe. Molo solau kita bat tetunan dok nitu hatanan yang persea dang jadi persea bi. Alani gabe terhalang ibana persea ala so bergerak kita, ala so merdalak kita kan. Karena itu harus tetap ada niat. Ale unang joto pikiri dauhian inang. Taki ngatapain kan dari rumah kita ya kemudian ke yang dekat dengan kita. Nah tersunguni dong. Amang inang di tanggal 27 tasakak do laho pembekalan tu sudi akka nat dilantik hari mingguan. Torok dia teh. Alai di pembekalan ini perjulu tentu atusan nasida ma akka ahana patut siulaun sebagai ya molo di dewan, molo di seksi atau di tim sedemikian rupa boton nama ahana patu ulau dungi terkoordinasi sedemikian rupa.
alai sebagai panggilan untuk jemaat yang misioner ikut bukaot tado tok pikirat ikut bukaot tado wawasata buhado marberita nauli tutu alani adong do anotong materi ya seminar menyadarkan penginjilan asa ukap rohatta jadi boydo anggo di bagian ini robihi tate no tanggal 27 membuka wawasan kita bagaimana supaya kita sadarkan akan penginjilan itu dan bagaimana melakukannya ya walaupun singkat tapi tentu ada lanjutan kemudian membekali dengan baik. Alani amang dan inang sudedo hitaun wat terpanggil di buah-buah itu wata Yesus di pengutusan nai asa tunggok las ni rohata mereka muda di Lukas 15 ayat pitu sada ayat na arga di hasil tugas ni akka na olo mangulahon ulahon na sinurun itu hatai. Tumuba do las ni roha di Banua Gijang molo adong sahalak na bertobat atau muba rohan. Ya, didok ngalas rohani di bata molo sia pulusia domba na ditinggalkan i mengalului sada ngalas rohani mamersia pulusia alai molo bertobat do pena sahalak nari tabalas rohani perbanua Gijang boha amang inang olo hita mana bailas ni rohani Banua Gijang pasti do asa hita pe tabalas ni rohata di Portibion alani borhat mahita sudina asalas rohatta di pasu-pasu tu hatta do sisianna na tininggal honna hita pe di pasu-pasu do nang di partikya tahun asa borhat kita marbarita nauli amin martang yang mahita mauliate madiho ali di batamanami di paingot hodo kami nuaing di hina argani hananaik ni Tuhan Yesus Kristus nang mangula di Portibio makoko pami gabi ima tutu songon ulaon na arga lau mabuak kami tu Banua Gijang ay doho do kami alani nang tinubus nai ali Tuhan pargugui makami dopak di Portibio do pe songon akasisiamu na jolo di popai hodo na sida asa marsadani roha asa paimahon hagugo osyakko ima tod di porbadia baru pe borhat lahu mabaritahon haluauni ali Tuhan di partikian namion tutudoi akar rumah tangga pe di pabor hak huriam do asa gabi penginjil di tongani rumah tangga asa marhite nasida pe muse di nakumaliang na tolkas barita nauli ale gudang do pe ale Tuhan nanaing si ehan nami torok naido penuang di Portibion na satakas do pe manadaho alai nunga ditangnya koko kami ali Tuhan Yesus pabuah adong do pe akana neng persea marhite kami marhite permarita honon nami sutung tarabak nasida le Tuhan dang dapotak kaluaun ala sobor hatami ala ni pabor hak mahami saluhu hirasi rohanami le Tuhan asa bor hatami marbarita nauli mauliati madiho pasu-pasu mahami dia kaulau nami ari-ari pasu-pasu hami dia ka rumah tangga nami leolas ni roha semuanya le Tuhan di naung liling masihol dia ke pariana konon saya homa tutunga le Tuhan na mangalehon pangiduan mangalehon ianakon mangkuhilas ni roha nasida di bali Tuhan akka nung lilig paima donganna upuk ka parsari peon nasida pele Tuhan saya totong duhud diho kami tangi homa sihol ni roha nasida leo male Tuhan pasangan ni ngulu nasida asabu nasida le Tuhan marlas roha sebagai rumah tangga hutang yakuk kami dole Tuhan tong aka pergumulan ni ruas ni huriam saya dong dudi bale Tuhan daktar hatahot satu dongan fulat tuho dole Tuhan tuk tangi homa le Tuhan akka pergumulan ni anggia marhiti le Tuhan bu itu gurohana sida jalabu ya le Tuhan malua sian akka pergumulan ni Tuhan hutang yakuk kami detong kadongan nami nasorat dot kami nuaing di son molo alani na berlibur ramoti mana sida le Tuhan sotung tertutup dia ke perliburan ale gohilas nirwana sida molo na hurak sehat Tuhan
Horo kami totong mengalu-alu, pasu-pasu, aka ubat istirahat, aka tangyang ni na dongani na sidape, mariti hiti ele tolhas tulas ni roha di nasida. Asima roha mali Tuhan, sahat tu tangamu mahami saluhuna, di bagasan anakmu Yesus Kristus iho kepami. Amin. Ditiki marede hita, mardongan ulup-ulup menaik tuhatai, laos tapasahat ma peliata. Mahita tay dehon ayat tulu. Ni Tuhata nunga dipakulingi hata ni Tuhani hita pabua Yesus natarhidda tu banua gijangi nama masu-masu akasisian nai laos dohok dohita pasu-pasonna di pardalanan ninguluta alani naeng mahita di bagasalas ni roha maka mulatehon pasu-pasunai uhud pahebakon pasu-pasui di parngulot tadi siganupari sai taingok maibana di akka ulauta jalaringgas mahita
pabuahon akka nadinggan ni basana. Mari dehita. Sahat mapiliata tu debata martang yang mahita, ali debata amanami na di Banua Gijang, podo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na khusus di julom, pasu-pasu may jalaramoti, asa kuparhasya kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nang manai tu Banua Gijang, nahudul di siamun ni debata, hasangapod dohot hamuliaw madihoro di saliling nililingna, namarlas ni roha do kami nuaing alanong monak ko, jala di pabakit debataho gabi raja di atas ni saluhut, halongangat do sudi dalanmu, ay di patutoruho dirim tutoru ni saluhut, alay gabi tumiboho siyan sa sudina, jalak maruli goar, asalopi saluhut uluni tot laho marsob batuho, jala ganuk pamangan marhato poton, hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho, ala naunduk kapho dala tu Banua Gijang, gabi situan ni malip ho, namangodiho kami tu debata, say pasu-pasu ma kuriam, namaringanan dope dihasianganon, paima marpungu hami tu labungmu, say pasau ma bagabagam tu akka suruamu, lehon tu nasida sahala dohot agogoon siya Banua Gijang, asa marmulia guarmu di Portibion, say ajari ma akka partohonan di huriam, asa hobartulomoni roham akka aturan, pamicangon, dohot panugunuguon naniaturhon nasida di huriam, say gonggomi jala paretay ma huriam di tanoon, asa lamrarat, jala monak huriami, lehon hapistaran sian Banua Gijang tu akkay nami, tu akapadita guru doh akasitua, asalam maraturan kuriam di tanoon. Say pajongjok karajaumu, di bagasar rohanami, asa marhiras ni roha kami mangoloi, dohot mangihutoko, pahok marohanami tuho, asa huhatid dakok kami, mangulu manang mati pehami,
Hodo Tuhan nami, sai payam mahatam doh damem di huriam, asa huingot tami, dada hasianganon inganan nami, alai di banua gijang di labung mido. Sai ramoti na manggonggomi kami, dohot raja dohot suruan na pinabaki na. Lehon tuna sida hapis taras ya banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohot na sida mangoloi paretam. Pasu-pasu masaluhu punguan halak Kristen, sai homa madongani nasida, asa jupa marpungu di gereja, di persikolan, nangpe di bagas nami. Sai lam lokangi siak kami dosa, do sudi na pasoratok kami di hasianganon, asalam melunguk kami, pai mahon harorom, mangalap kami tulabung ni amai. Amin alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajaunmu. Sesauk malomoni roham di bano tongon songon na di banua gijang. Leo matu hamis sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasad dame zalo hamuma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorkon madamena tutodim.